гаспадарцы «Папаратная агра» Жлобінскага раёна сезон адкрыў Вячаслаў Захаранка. У вопытнага механізатара за плячыма 20 вясенніх кампаній. В этом году получил новый трактор. Тракторы хорошие, новые. Все есть, кондиционер, приемник. Только работай, не ленись. Ну, погода уже соответствует. Уже местами где-нибудь низины есть, а так нормально сеять можно. У гаспадарцы да пасяўной пачалі рыхтавацца задоўга да вясны. Па картах палёў аграномы вызначалі, дзе што размясціць. Першая культура, якую пачалі сеяць, авёс. Ключавы крытэрый — устойлівасць да магчымых замаразкаў. Пад авёс адведзена 200 гектараў. Агульная плошча пад яравыя ў чатыры разы большая. Уже посеяно порядка более 100 гектар. В последующем будем сеять ячмень, яровую пшеницу, зернобобовые, гречиха. Также в последующем будем готовить площадя под кукурузу. Семена мы сеем супер элита, закупили элита. Озимые зерновые мы сеяли супер элитой, закупали мы в Гродненском зональном институте. Стартаваць своечасова важна, але не менш залежыць ад выканання тэхналогій. На кожным этапе неабходна якасна праводзіць усе аперацыі, а менавіта падрыхтоўку глебы і тэхнікі. Толькі комплексная работа — залог поспеху.